kungakona prophet abazalwane lana bese kungasesigaba la khona fanele ngabe sesibandwana kangako ukuthi di prophet osetihambe disiphephula njengomoya noma sivela sithinge emadoda kungako abazalwane ngiyenzanze xoxa ngeprophetic ministry prophetic ministry nananye tiphiwo i1 and kunalesiphiwo lesithingwa libandla sikhuleke libandla likhuleke lesiphiwo sekuhlola bomoya and uma singeke sahlola bomoya siyawushunelwa namadimoni sihambe ngeprofet othetha ngoma namadimoni libandla liqabana lilwe lehlukane ngenxa yabantu ababanjwe umoya wamadimoni and alikho idimoni lelinengani njengedimoni lebungoma and umuntu olalo ngeke uzomguqule unengani noma ivanga ibona ibe clear kodwa akaphenduki siyabonga manje. Hallelujah. Kanduke lo moya lo iwani umoya wesigogodolo umoya wesixoxo lento noma ikhiphela ngephandle isolva into le iwani isolva twice uma uyishanyelisa ngephandle iya ngekhathi sanibonani Hallelujah. ngicela ufunze lesihloko ukuze ngene endzabeni yami lini libandla bazalwane lona ngumbuto liyini ini lento yehlule bo professor babuya nema degrees babuye nema masters but lena imfihla kabi ifihlakele and bazalwane lento ibhlungu and siya kulesikhathi la khona nala phakathi kwethu as long singatati ukuthi siyini sidawuphuma la ebandleni silanzo umoya emaBhayibheli school sibe sitawufaka la ngekhathi and lento bazalwane angiyathi kusangeke ningive and ningangithathi futhi kabi livangeli alihambi ngalento leyo Amen. ngithatha verse 31:35 manje Isaiah verse number 8 lithi kuyaba khona umendo nendlela yobungcwele lithi lo ngcolile akayahamba ngayo lithi yobe ingiyala abangcwele bakhe Yebo. ngicela unakele iphuzu underline lithi noma bathi wula angeke bathi ngoba inzaba yekholwa ayihambi ngemfundo ayihambi ngeeducation ayihambi bazalwane ngalenye indlela kodwa ithinga umoya kungabona kakhuluma umpostoli uPaul angathi noma siyiva ngekufana ile nzaba athi maGalatia chapter 5 verse number 16 kuya verse 18 athi bazalwane hambani ngamoya kuze ningenawufeza tinganuko tenyama angathi ibandla lifinyelele kulelo zinga la khona selingenile eveli phela thina bazalwana sibo bala awusanibonani usineka bhala umpostoli uPaul avete amagama lathi athi sime esikhundleni saNkulunkulu Hallelujah. siyancenga Hallelujah. buyisanani Hallelujah. ngoba singemanxusa Hallelujah. ngalama emagama bazalwane uma ungumKristu uyiheavenly ambassador Hallelujah. ula emhlabeni urepresent elizulu uveta lona emhlabeni bazalwane sanibona Hallelujah. uyabona ngenxa lokungadadi ngilento leseyende besifazane bethu nebafana bethu uma ubabuka bagcokile bafana sebangemageyi la ngekhathi and asena leadership lengakhuda leti Sebayini gays. sinabo sisi namhla tiketi sesihlatshelelwa bantu lasebakhuphule tiketi bathi bekala and bazalwane akusiyo lenye indlu le
Eningisela uxoxa ngalento isikuphi Hallelujah. yini libandla. Hallelujah. And mawuzogcoka lento le ngizokhuluma futhi ngiyahamba angiceli and futhi angikhampeneli amen. Jesus. Amen ukhona noma akekho. Kodwa nasekukhuluma kuphukele skate safika la. Yathi kahle ukuthi wena asesikholwa. La Jesu. Asesilokholwa la Jesu. Amenza abalive thina sihambe ngelive. And asilwali ukuthi kholekisa heaven. And asilwali ukuthi hamba nekujatshulelwa live. Kodwa thina kunembuso la sirepresentako. Nikhona yabazalwane. Lefanele kusithi ngilosinathi isibuka isibone sifana la. Hallelujah. That's why inzawa yegqoka abazalwane akusiyo idoctrine yelibandla. Endlela ngicela kuyikhuluma ibe clear. Inzawa ye-dress code akusiyo imfundiso yelibandla kodwa imfundiso yaNkulunkulu. Umuntu weqala kufundisa umuntu ngegqoka akusilo ibandla lingakabi khona. iChristianity ingakafiki. uNkulunkulu nakadala umuntu wamgqokisa yena. Wafihla ubungcunu bakhe. Ngoba inzaba yokugqoka inzaba lebalekile. That's why iBhayibheli lithi uma ngabe ungakagqokwa umuntu uveta ihlazo lakhe. Uma kukhulunywa kuyiwe tempelini chapter 28 incwadi Exodus verse number 42 lithi ba priest nabeta kwi presence kaNkulunkulu ngibo bodwa labe bangena presence. Uma beta kuNkulunkulu lithi kusijekelwa tinyama tebungcunu babo. Yes. Kunetinto letingafanelanga kuvela kuNkulunkulu. Ngoba tazethavela timveta lo muntu angalenye indlela. Ungakombhali weZaga chapter 7 verse number 10 lithi kwavela wesifazana agcokise kwesifebe. Hezekiah chapter 16 verse number 24 lithi wake wema waneka amathanga akhe wafeba nabo bonke labe bandlula ngendlela. Awenekile. Avetela wonke umuntu. Sanibonani. Angilesenbole yodwa abazalwane ukuthi as understand sibobani. Aniliyanto inzaba le yodwa abazalwane. Ake umane umfundzele leli verse. Haggai chapter 2. Funza verse number 9. Haggai chapter 2 verse number 9. Inkhathimulo yalendlu lena itawuba inkulu kakhulu kunenkhathimulo yendlu yakuqala. Lalelani bazalwane lana khuluma umprofeti uprofeta ngenkazimulo. Yelibandla noma yendlu lena yaqala ayifanelanga ifanele nenkazimulo yendlu letha. Hallelujah. Lena yendlu letha kufanele ibe yinkulu. Hallelujah. Kodwa thina kungathi inkazimulo yelibandla laqala iyayendlula leya manje. Libandla itolo nanamuhla sethi into lethi believers service. Labakholwa itolo nalabakholwa manje sekunale gap. Kungathi mabandla lamabili. Uma sikhuluma ke ngelibandla abazalwane. Lena yinvo lehlule bo professor. Ayizange yambuleka. Ema Bible scholars lamaningi ahlulekile kuyiunderstand lento. Bazalwane iyangilimata lento mani angikhulume angithandi ungathi ngilwa naye. Umuntu via Bible school anabona. Nakafika lapha ngayala lento ngisesesonveni bangincenga bathi sicela uye Bible school utawubuya uphathe ngathi mina nikhulunyiswa ngithi siphiwe
sivetwe iBhayibheli school noma sivetwe umoya bathi sivetwe umoya ngathi ngicela ningixolele yeke la lo moya uchubeke ukhulise ukhulume lento lo ivetile ngoba eBhayibheli school uya ungumvangeli uye unguthishela uye ungumprofeti uye ungumelusi but uma ufika lapha ufundziswa yinye lento loyofundziswa yona emamodules leni wafundziswa konke nifundziswa emamodules lafanako abakutrain according igift yakho kodwa bakufundisa according indlela yabo. That's why labanye baye banamoya uma babuya khona babuya sebayinyanga sekaqala afundzisa ngale ndlela labamfundzise ngayo. Hallelujah. Abuye atakuguqula tindwa silana sendi mistake nasikhuluma kanje akukhulu iBhayibheli lalingakhulumi bazalwane thina sifundiswa ngumoya. Hallelujah. And iBhayibheli kunamagama labalulekile. Hallelujah. Uma khulunywa ngamoya oyingcwele kunamagama lang 3 labalulekile. 1 ningamdzabukisi. Hallelujah. And yena nani mdzabukisile kabanenkinga phakathi kwenu naye ngoba nguye wegcina akekho lo temva. Number 2 lithi iBhayibheli ningamdzabukisi ngalama emagama akufanelanga simlimate kangaka ukuthi la ngekhathi singasamvumeli. Elukende ngasemvale nangethi inhlelo simvala ngasebenzi. Number 3 lithi ningamqimi eliqedzile iBhayibheli. Thing 3 leti 1 ningamdzabu yes. Number 2 ningamqimi ngoba kufanele nihlale nivutha kuphi. Number 3 nende njani ningamhlambalati eletinto letting 3 bazalwane uma ngabe sila Jesu libandla akusil bandla la Jesu lingena moya. Amen. Into yokuqala leyo singabi ngema-wash tower bazalwane sanibonani. Amen. Singabi yini ema-wash tower wanamoya ila wakhuluma ngamoya. And alithi iBhayibheli nangabe sinamoya umuntu lona moya akacontrolwa. Umoya wemprofeti uthobela abaprofeti. Ungabe sewutawuthelela ke ngencathi ngihamba ngamoya. Kodwa umoya uphakathi komuntu ucontrolwa ngumuntu. Andi bazalwane inzaba yelibandla iba yimystery nasemhlabeni emasondo agcwele kangaka kungenxa ukuthi lento iyimfihlakalo. Hallelujah. Elokubhlungu ifihlakele nathi sikhona singekhathi. And lento abazalwane uma ifihlakele uyakhona kusonza ula ebandleni. Amen. Uqale kahle ube ichild ministry kumnyama. Uve Jesu wahamba ngaye kodwa wangambulelwa lemfihlakalo ukuthi unani. Service yokuqala kukhulunywe ngesoul winning. Sebatelwa abaphelele ekudalweni. Kukhona la kufanele bafundiselwe khona. Baqeqeshwe khona bakhiwe khona. Hallelujah. And uma sebatelwe labantu kumele bambulelwe bathi liyini libandla. Hallelujah. Elelo na ifihlakele bazalwane. Ifihlakale umuntu omusha na ifihlakele kuye uyakhona kusonza la athi libandla liyafanana nemasonto. Kube bazalwane belifana nemasonto thina ngadzala sahamba. Mina ebandlena angilethwanga ukuthi bazalwane ngahlulwa idebate ngahlulwa live.
njoba ngahlulwa livi ngihleli noma sekungasemnanzi kulokunye kungemnanzi ngibona ukuthi lana kuyonakala kodwa akukho la ngaya khona usekhaya and ngenxa ukuthi kusekhaya ndawuhlala noma kungemnanzi athi Pauli lokunye ngikhulume kini nangethi inyembezi Ayilando ifihlakale ayidlule afundise abantwana ku-child ministry abengithishala lento ifihlakele fundise abantwana bethu abafake lento yena kuya yembulekana edangeke kwenteka bambulele yona naye ingambulekanga andlule abe ngumvangeli nakaba ngumvangeli noma bengumfundisi and ayikho into lebuhlungu kuholwa umuntu lethu ingambulekanga ahole libandla and angeke alifundise ngelibandla ngoba naye alikakhanga Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. asiqaleni kufunza ngicela ungivulele ngicala indzaba yami ukuthi angeke ngiyilanze ngendlela lenijwayele ngakhona kodwa ngivumeleni ngifundise ngale ndlela umoya ungithinze ukuthi ngifundise ngakhona encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 10 verse number 32 bengingacela nakhona emazophila noma igood news lona yo angifundzele le verse ungalifunza ngeSwati noma ngesizulu but ngiyicela igood news Korinte bekuqala sahluko 10 verse 32 Ningabe sikhubekiso kumaJuda nakumaGriki nakulo libandla laNkulunkulu njengoba nami ngijabulisa bonke abantu ngako konke ngingafuni ukuthi sitamini kodwa ngifuna lelinye lihumusho igood news sengithi i-living bible emazophila noma i-living bible. So don't be a stumbling block to anyone, whether they are Jews or Gentiles or Christians. Uma khulunywa abazalwane ngelibandla lento yinto lefihlakele kusukela endulo baprofeti abazange bayambulelwe baprofeti bakhonile kwembulelwa kuta kwaJesu emhlabeni bambulelwa nangetinhlupheko takhe kodwa abazange bambulelwe ngelibandla laJesu. Elinakhulunywa ngaleli bandla abazalwane ngithanza lelihumusho lithi ngingabi inkinga one kumaJuda ezulwini ayatiwe maJuda angimakoti waNkulunkulu and maJuda atalwa lapha Genesis chapter 12 atalwa ngaAbraham and umuntu bekangabe ngumJuda ngoba athanza kuba ngumJuda kodwa bekunendlela yokungena kumaJuda and uma umuntu angumJuda bekangaphili ngeyakhe indlela kungako bekunemithetho lembhayindako nalembophile